Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Aql-aɣ gar ijeǧǧigen, d tafsut, akken teẓram akk. Mačči d tafsut taberkant, mais d tafsut tacebḥant. Tagi d tafsut tacebḥant. Atan d'ailleurs, aqjun-inu yefreḥ. Yefreḥ mi d-nniɣ tafsut tacebḥant. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk i Leqbayel, anda ma tellam. Ula ara wen-d-iniɣ a Leqbayel, akken tellam, en tant que Ḥmed Aberkan. Mačči en tant que Ḥmed politique, Ḥmed makiste, Ḥmed iḥemmlen taqbaylit, Ḥmed amaziɣ, Ḥmed aberberiste, Ḥmed africaniste. Ala. En tant que Ḥmed Aberkan. Bɣiɣ ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa, akken nella, akken nella nekni tura. Neɣ anda neddu? Ad wen-d-mleɣ yiwet lḥaǧa. Tettwalim akk d leḥcic. Leḥcic. Akka. Leḥcic-agi i tettwalim akka, est-ce que yezmer ad yuɣal d nneɛma? Ad yuɣal d irden? Ur yezmir ara. Leḥcic-agi tettwalim arkelli, est-ce que yezmer ad yuɣal d ttejṛ? Est-ce que yezmer ad yuɣal d ttejṛa-inna? Neɣ d tihenna? Cbiḥ Rebbi ur yezmir ara. Leḥcic d leḥcic. Leḥcic d leḥcic. Est-ce que tezmer ttejṛa-inna i tettwalim akka, attan tewweḍ annect-ilatt, tezmer ad tuɣal d leḥcic? Cbiḥ Rebbi ur tezmir ara. Nekk twehhimeɣ kra n Leqbayel, amek llan d leḥcic, bɣan ad uɣalen d ttjur. Llan kra n Leqbayel d ttjur, bɣan ad uɣalen d leḥcic. S leɛqel kan a Ḥmed Aberkan. Doucement, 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 ur fhimeɣ ara acu bɣa ad d-tiniḍ. Amek ur tefhimeḍ ara? Amek ur tefhimeḍ ara? Parce que ur tezmireḍ ara ad tfehmeḍ. Ayɣer ur tezmireḍ ad tfehmeḍ? Xaṭer ur tezmireḍ ad tfehmeḍ. Xaṭer ayen akken i tfehmeḍ, d acu-tt tagi? D ttejra s ijeǧǧigen-is. D acu-tt? D tifirest. Ah, d tifirest. Est-ce que tifirest-agi tezmer ad tuɣal d leḥcic? D leḥcic, hat. Est-ce que leḥcic-agi yezmer ad yuɣal d tifirest? En Algérie. En Algérie, si. Qam iqewqawen. Ḥerq ddin Ṛebbi-nwen. Eh ben, voilà, voilà, bɣiɣ ad ẓreɣ. Bɣiɣ ad ẓreɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ. Est-ce que leḥcic yezmer ad yuɣal d ttjur? Est-ce que ttjur tezmer ad tuɣal d leḥcic? Ihi, est-ce que aqbayli yezmer ad yuɣal d aɛerbub? Ah, ur yezmir ara. Est-ce que aqbayli yezmer ad yuɣal d ineslem? Xaṭer ma d-iniɣ ineslem, c'est-à-dire d aɛrab. Ur yezmir ara. Ibayen kan wen-d-iniɣ llan. Llan Leqbayel, uɣalen d leḥcic. Oui, llan, ih. Walaɣ iḍelli yiwen tura. Yeskan-d akk les photos. Yelli-s n Ḥmed Aberkan, tameṭṭut-is, mmi-s, a sidi. D ẓẓɛa nekkini. Maɛlic, sken-d ɣef yiman-ik. Nekk ɛni d ayen i t-id-yesɛan? Xas d yelli, xas d tameṭṭut-iw, xas d mmi, umbeɛd, et après. Après, nekk ɛni ur sɛiɣ ara iẓuran, ur sɛiɣ, u yerna, yeɛni, dina la vérité, wallah. Yeɣleḍ, yeɣleḍ. Mais maɛlic. Mais je m'en fiche, c'est pas ça. Mais init-iyi-d, leḥcic ma yezmer ad yuɣal d ttejra? Ttejra ma tezmer ad tuɣal d leḥcic? Wallah ar bɣiɣ, yakan, cupal. Ini-yi-d, i leɛnaya-k, ma ur yi-d-tenniḍ ara. Est-ce que ttejra tezmer ad tuɣal d leḥcic? Ha? Tezmer neɣ ala? Ini-yi-d a bibi. Tezmer neɣ xaṭi? Impossible. Iwa, voilà. Hatan. Mi aqjun yeẓra. Yeẓra belli ttejra ur tezmir ad tuɣal d leḥcic. Yeẓra belli leḥcic ur tezmir ad tuɣal d ttejra. Et voilà, voilà, voilà. Même aqjun, aqjun yeẓra. Wamag kra n werbaɛ, ur ten-fhimeɣ ara, gummaɣ ad ten-fehmeɣ. Gummaɣ ad ten-fehmeɣ, gummaɣ ad ten-fehmeɣ. Des fois qqareɣ-as, anda akka d-lliɣ, ẓer anda akka d-llint wallen-iw, anda akka d-ggriɣ, anda akka leḥḥuɣ. Ha-t-a ttjur. Ttjur, ttjur, ttjur. Ha-t-an leḥcic. Leḥcic, leḥcic, leḥcic. Ça veut pas dire que ma llant ttjur, yella leḥcic, ça veut pas dire que ttjur-agi zemrent ad uɣalent d leḥcic. Ça veut pas dire que leḥcic-agi zemrent ad uɣalent d ttjur. Ala. Daɣen netta, ibaṭaren-nni akk iqbayliyen, iṭeḥḥanen-nni. Ha? I yellan akkenni, d leḥcic. Iwala-yasen Ṛebbi d ttjur i llan, mačči d ttjur i tellam. Ur tezmirem ara. Ttejra d ttejra, leḥcic d leḥcic. Ur tefhimem ara, ur tefhimem ara waqila acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Wala ma tfehmemt. Ṣafi ad d-ɛawdeɣ akk s wadda. Yerna ula ara ɛyiɣ i lehdur. Ur ḥemmleɣ ad hedreɣ aṭas tineggura-agi. Ad awen-d-fkeɣ un autre exemple. Abrid d abrid. Leqrar-is d abrid. Ddaw ubrid. Nnig ubrid. Leqrar-is d abrid. Wallah ma fehmeɣ. Fehmeḍ ara. Ara ḥayen ɛeddi Ṛebbi nekki. Sɛiɣ xemmeɣ nekki. Dayen. Ɛerḍeɣ ad k-tt-sfehmeɣ teggumma. Ad awen-d-fkeɣ un exemple nniḍen a sidi. Nekkini qqaren-iyi Ḥmed Aberkan. Nessen-ik akk, dayen, keččini Ḥmed Aberkan. Voilà. Est-ce que zemreɣ ad uɣaleɣ d taḥemdiwt taberkant? Oui, tmurt taqbaylit, oui. Ah, oui. Ad k-rren Ḥmadatu, Aberkanatu. Ba, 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 ba. Ihi dayen, ihi, yekfa lfilm-iw. Acu ad d-iniɣ dayen? Ama zemren dayen. Zemren, ih. Zemren. Ṣalat Allah, astaɣfir Allah lɛaḍim. Putain. Bon, maɛlic, a sidi. Ad nelḥu, ad nelḥu, ad nwali, u ad d-naf tifrat. Ruḥ a sidi. Yella yiwen. Qqaren-as yiwen. Yella yiwet, qqaren-as yiwet. Alors, winna yettɣenni. Yettɣenni, yeqqar-as, yiwet taɣect akkenni, yeqqar-as, nekkini leḥḥuɣ, ur ẓriɣ anda ara leḥḥuɣ. Umbeɛd tella yiwet, txedem-d la vidéo-nni, teqqar-as nekkini leḥḥuɣ, ur ẓriɣ anda leḥḥuɣ. Normalement, yelha. Non, yelha ara, yelha, parce que nettat féminin, ilaq ad d-tini, nekkini leḥḥuɣ, ur ẓriɣ anda ara leḥḥuɣ. Wa, ṣafi kif kif, ih, acu tmesxer dagi, keččini. A weddi, a Ḥmed Aberkan, ur s-sseɛwaj ara. Ini-aɣ-d kan acu yellan, ini-aɣ-d la vérité, ini-aɣ-d. Bon, ad awen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiḍt. Tella yiwet tettɣenni. Teqqar-as i yiwen ḥemmleɣ-k. Iɣenna-tt-id yiwen deg umkan n teqcict-nni, yeqqar-as ḥemmleɣ-k. Ah, arǧu, arǧu. Tura fehmeɣ. Ah, tura tfehmeḍ, ah? Amek? Amek ara teḍru? C'est-à-dire, ulac c'est-à-dire. Ad ak-d-ḥkuɣ yiwet teqsiḍt nniḍen. Yella yiwen, yeqqar-as ḥemmleɣ-kem. D'accord. Ḥemmleɣ-kem. Iɣenna-tt-id, bien. Ɛic-itt taɣect-nni. Mbeɛd tɣenna-tt-id yiwet. Teqqar-as ḥemmleɣ-kem. Tididila. Ṣafi amek? Ala ma ẓriɣ. Ala ma ẓriɣ. Ilaq ad teẓreḍ. Ah, tura ad nwali, ad nwali amek asen-nsemmi. Ah non, ilaq, mačči akkagi. Maɛlic, ruḥ tura ḥku-yaɣ-d, ḥku-yaɣ-d a Ḥmed Aberkan, acu k-yuɣen akkagi tura, ass-agi, aql-ak-id tsekreḍ neɣ? Ḥeqq Rebbi, jamais sekreɣ. Nekk deg wasmi d-kkreɣ, ur skireɣ ara. D acu? Deg wasmi d-kkreɣ, ttesseɣ. Amek? Deg wasmi d-kkreɣ, tettesseḍ? Deg wasmi d-kkreɣ, ur teskireḍ ara. Ih! Ba, ba, ba. Dagi ur tt-fhimeɣ ara. Ilaq ad tfehmeḍ, ilaq ad tfehmeḍ belli deg wasmi d-kkreɣ ttesseɣ, mais deg wasmi d-kkreɣ ur skireɣ ara. Deg wasmi d-kkreɣ sekreɣ, yernu ur swiɣ ara. Tagi d aɛic-itt. Amek deg wasmi d-kkreɣ tsekreḍ, yernu ur teswiḍ ara? Ih! Mi ara d-tmagreḍ lɛibad am wigi, wagi yettabaɛen akka, ha? Amek ur teskireḍ ara? Mačči arkelli, ha? Kra n werbaɛ deg-sen dagi. Wa yettruḥu-d ad ifilmi, wa yettruḥu-d ad ifuṭi, wa yettruḥu-d s ṭṭaqa ad iwali, wa yettruḥu-d ad ikupyi, wa yettruḥu-d ad iẓer acu ara d-ini, wa yettruḥu-d ad yessenz, wa yettruḥu-d. Amek ur teskireḍ ara, yernu ur teswiḍ ara? Lɛibad am wigi. Hey! Mi llan deg-sen quand même ugad nniḍen. Llan, mačči ulac. Mais lmut. Ya Rebbi ad tmeḍleḍ. Ya Rebbi ad tmeḍleḍ Ḥmed Aberkan. Incallah. Amin ya Rebbi lɛalamin. Justement, nekkini ad wen-d-iniɣ, a timɣarin. A timɣarin di taddart. I leɛnaya-nkent. I leɛnaya-nkent. Ma ulac uɣilif, ad sekneɣ aqamum-iw, bac ad yi-d-twalimt. I leɛnaya-nkent. Tixremt-aɣ i ddeɛwat-nni, iruḥ a mmi, s teɣzi leɛmer. Nekkini tedɛa-yi-d yiwet tmeṭṭut. S teɣzi leɛmer, nettat temmut, nekk mazal-iyi. 67 sna ddin Rebbi, tesserwaḍ-iyi lḥif. Lukan ur yi-d-tedɛiḍ ara, ahat mmuteɣ tura. Ayɣer a tamɣart? Ayɣer ay txeddmeḍ zzkara am tagi? Ayen a ddin Rebbi, Muḥemmed, aql-i tura 67 sna ddin Rebbi, ad ttnadiɣ lmut ur tt-ttafeɣ ara. Kemmini temmuteḍ ɣef yiman-im, tertaḥeḍ, nekkini mazal-iyi, Ḥmed Aberkan, aswir 60 sna mazal-it di ddunit. Ayɣer agad Rebbi ay tkellxeḍ? Ayen, ayen, ayen ay tedɛuḍ, ayen? Ruḥ a mmi, teɣzi leɛmer. Acu ddin Rebbi teɣzi leɛmer am tagi? Iwacu-itt? Kemm teḥciḍ-iyi, tkellxeḍ-iyi. Ruḥ a mmi, teɣzi leɛmer. Aql-i 67 sna gummaɣ ad mmteɣ. Ɛyiɣ a ddin Rebbi n ddunit-agi a sidi. Pfu, ya ḥraḥ. Akken ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Yiwet tmeṭṭut, ketbeɣ-as tabrat, yiwet tikkelt akkenni. Mbeɛd, argaz-is yerra-as-d la réponse. Di Fransa, lweqt-nni, akka mecṭuḥeɣ, mais ketbeɣ akk tibratin akk, les immigrés-agi, taddart. Nekk ɣriɣ. Ɣriɣ, ɣriɣ. Ɣriɣ lluɣa lfiransiya. Tu vois, ɣriɣ lluɣa lfiransiya. Mbeɛd, ketbeɣ-as tabrat, yerra irépondre-as-d wergaz-is. Asmi as-d-irépondre wergaz-is, ɣriɣ-as-d tabrat-nni. Nniɣ-as, ha-t-an, am iqqar akka, am iqqar akka, am iqqar akka, a sidi, ar kulli. Acu i d-tenna? Nniɣ-ak, ruḥ a mmi, anda teddiḍ d tafat. Ya ddin Rebbi, azekka ula kecmeɣ lḥebs. Mazal tafat, tafat ur tḥebbes ara akk. Toute la journée, toute la nuit, tafat tecɛel. Ruḥ a mmi, ad ig Rebbi anda teddiḍ d tafat. Yerna terna-yi-d yiwen wawal. Iɛessasen, iɛessasen ad ɛassen fell-ak. D ṣṣeḥ. Iɛessasen, abla Rebbi Muḥemmed, les gardiens de prison-nni, ar ttɛassan fell-i, ar d as-tiniḍ, le président de la République. Ayen agad Rebbi ay d-tedɛuḍ akka, ayen. A timɣarin, a tilawin, ur dɛumt ara s lehdur-agi. Ruḥ ad ig Rebbi anda teddiḍ d tafat. Ma as-tiniḍ i mmi, ma annect-agi, sika lḥebs ad t-awin. I taddart ulac tafat, mi di lḥebs zga tafat. Zga la tafat. Ad ḥarben fell-ak iɛessasen. I lḥebs zgan iɛessasen. Donc, tixer ayɣer akkagi? Ayen ad tedɛuḍ i mmi-m, anda ad ddun fell-ak iɛessasen? Iɛessasen-agi, les gardiens-agi, la prison, neɣ anda teddiḍ d tafat, di lḥebs kan i yella wannect-agi. Ayen ad tedɛuḍ i mmi-m, ay agad Rebbi, ayɣer a timɣarin, ayɣer? Ayen i tedɛumt akkagi? Ini-as ruḥ ad ig Rebbi ad taɣeḍ taqcict tamelḥant. Ini-as ad ig Rebbi ad tesɛuḍ lbus. Ad ig Rebbi ad taɣeḍ akamyun. Ad ig Rebbi, ur ẓriɣ ara nekkini, ad taɣeḍ Madonna. Ayen yeɛni ara s-tiniḍ, ruḥ a mmi anda teddiḍ d tafat. Bien sûr. I taddart ulac tafat, ulac trisiti. Ttekksen-tt. Tsuṭi, i ccetwa, rrɛud. Truḥ trisiti. Et bien sûr, ilaq ad t-awin ar lḥebs, din yella tafat. Parce que kemm i s-yedɛan. U yerna, ad s-ternuḍ iɛessasen. Ad ḥarben fell-ak iɛessasen. Bien sûr, llan iɛessasen di lḥebs. Ayen a timɣarin, ayen, ayen. Akka i txedmemt nekkini. Yiwwas i ketbeɣ tabrat i temɣart, i tedɛa-yi-d iɛessasen, tafat, wwin-iyi ar lḥebs. D tafat, d ṣṣeḥ, iɛessasen, kulci yella dinna. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa a tamɣart. Ayɣer, agad Rebbi? Ɛamayen lḥebs i d-tewteḍ, agad Rebbi. Ayɣer, ayɣer, yeɛni, ayɣer? Ayen i txedmeḍ akka? Ha? Neɣ ur d-yefka Rebbi teɣzi n leɛmer. Amek i d-tefkiḍ tmurt am tinna teɣzi n leɛmer? Ayɣer, ah? Ayɣer teɣzi n leɛmer? Ṭumaṭic nectaq-itt, lbaṭaṭa nectaq-itt, lleft nectaq-itt, ẓrudya nectaq-itt, tacekkart uyefki s la chaîne i d-yerran teɣzi n leɛmer. Ini-d meqqar, ruḥ ad ig Rebbi ur d-tbaneḍ ara i tmurt-agi, ruḥ ad ig Rebbi ad tbeddleḍ tamurt. Akken i meqqar a sidi, ay leqmeḍ a sidi. Ruḥ ad ig Rebbi ad tedduḍ i la barque, ad tawḍeḍ bxir wa ɛla xir. Ayen ay d-tedɛumt akka? Kksemt akk ddeɛwat-agi a timɣarin! Wa timɣarin, ur dɛumt ara i warraw-nkent, ruḥ a mmi anda teddiḍ d tafat. Ad lḥebs ad t-yeččen. Ur dɛumt ara i warraw-nwen. Ad ilin fell-ak iɛessasen, ad k-ḥudden iɛessasen. Ad lḥebs ad t-yeččen. Ur dɛumt ara i warraw-nkent. Ur dɛumt ara i warraw-nkent teɣzi leɛmer. Dinna ulac teɣzi leɛmer. Ini-as, ad k-d-ifk Rebbi tamurt-nni nniḍen anda ara tesɛeddiḍ teɣzi leɛmer. Ma dinna ur yeḥwaǧ ara teɣzi leɛmer. Aql-i tedɛamt-iyi nekkini guma, temmutemt akk a timɣarin n lqahra. Temmutemt akk, nekk mazal-iyi. Kunemti, la faute-nkent. Bɣiɣ ad mmteɣ nekkini. Acu ara xedmeɣ akka i tmurt? Dayen, ɛyiɣ. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.